haino hailam sogo narujotono ani blogo khakhayo narujotono kaham korongno tongna tei ang bo kaham no takhona ani cherai hamya bagui doctor thang phaimani tabo bazaro ani logini no naksing tongo bo abondo gora khai tongo hingke tei mani rok pai tong hati khai tongo ongoni bagui hangrai ni bagui hingke norok tini ni blog no paithak jora jaya sak naitong di hingke jara subscribe khaya koro hingke subscribe khai di like di tei share khai di mani rok pale mani boyam rok ma pai malakha hai ingbo thangnai lama kalabon thangnai lama ingbo thesoro thangnai lama tawke singra salagana ko yang buroi bini busumno singra sani ko mani ha tabu salagana sa ang chini yang jong le gola anno thaya ne hina oke hai lo sinai malai bo bye Komla sari kana serai no pong ani favorite mui amo pong to sinon ke thai kong ka ba san sung tong ka mui khun borong ni ko ke mo to lawa mui khun tong ko ma ka ba tai phai mani tane serai ni thai se 950 mario bithi sata oi Oke abai ko thali mukhum godo khaine amka basing to sa mani singra amka misti bati ma mosteng khaina bagui tabo moso so tongo moso sok janai go bukuru short kuri ingke ba ang deguno moso yogui mang mosteng khlaio amka godo thali mukhum godo khanai gana Oke, tubu budi bang khana hino. Oke, ber mas hogoi tongo. Oke, tha wak bahan bai songnai bono. Oke, yang ke wak bahan ready. Ta oke, moi songna bagai mosla rok thogoi rikha. Gam ke bai si songnai ang songya. Oke, bo bahai ke moi songna rok nai tongdi. Tahu kok bahan sekarang bos Hangrai terasa, atau semuri dah. Kita semuri bisa tahu putih diri kan. Angkat tangga mahai tangga sutok saya. Tahu ke doi nari rika, doi nari ini serap satong noi, dikelai di sini moina. Bati mamos tembok kelai pekya. On sana bagai. Khana beja khaina sika tabo khe ready khiton tabo khe ready khitone narikelo kurugui na kha gawan khaina dara tamdam roko beson chini som dijak moisipon beson dijaro maje khodo tinini tabo no maja nai first time ga narikel trene boburu bo he khlaina nayo jona lai hey Nah, gadi. Bokai ta, bokai sungna awan khelai sari kelang nai, bokai expert awan seram nah ka. Khana ke Hangrai. Abaga tini ready joto kisu ready kheton awan bului, to ready ne norom na bagai. Oke, mereka menunggu. Ini kan mana lagi sembul ke sini kayak.
nara. Sopa sopa. You're mine for sure.